Cawn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi, cawn ni gydweddio. Mae'n Duw yn tad i ni yn canmol ein braint, bod ni yma prynhawn yma, bod ti wedi'n cadw ni hyd y funud hon. I ni'n diolch i ti am dy ragluniaethau tirion sydd yn golygu bod yn traed ni wedi cyfeirio i'r lle hwn unwaith eto. I ni'n gofyn i ti arglwydd am fendith o'r newydd os gwled i'n dda. Gam ymdeimlad wrth bresenoldeb, ni'n gofyn i ti arglwydd y bydd yn calonau ni yn cael ei cynesu yn dy bresenoldeb di, ac y bydd awydd arno ni i ddaddoli di i geisio gwneud hynny mewn ysbryd ac mewn gwirionedd. Ni'n gofyn i ti y bydd yr arglwydd Iesu Grist yn ben moliant yn ein plith ni ac yn enyn ein serch ni o'r newydd. Ni'n gofyn i ti arglwydd y bydd yna gyfarfyddiad hyfryd iawn rhyngo ni yr arglwydd Iesu. Paid a'n gadael ni i ni'n hunain os gweled yn dda, ond bydd yn ein plith. Gofynnwn hyn mwyn ac yn enw Iesu Grist. Amen. Cawn ni ganu gyda'n gilydd emyn 69. Emyn 69. Fy niw yw chlaw, fy neall yw gwaith dy ddwylo i gyd. Rhyfeddod anherfynol sydd yn ddynt oll ynghyd. Wrth weled y ddoethineb, dallu mawr a thfri, mi greda am iachawdwriaeth yn hollol yno ti. Emyn Williams Pantycelyn o'i gerdd Golwg ar Deyrnas Crist. 69. Wel, ga'i'ch croesawu chi gyd yn gynnes iawn i'r oedfa prynhawn yma, a dweud y bydd yna luniaeth ysgafn ar ôl yr oedfa fel arfer. Cyfarfod gweddi, cyhoeddi hwnnw drydedd nos Iau, sef Mehefin yr 11
ar 20. A'r oedfa nesaf yn Gymraeg yma pnawn Sul am hanner awr wedi 3 y Sul nesaf os Duw a'i mynd. Ac nawr fe gymrwn i'r casglad ac ar yn heistedd fe ganwn ni gyda'n gilydd 360 trydydd. 363. Wel, dyma'r eiddyl, dyma'r gwan yn gryddfan wrth y draed, tu hwnt i obaith am gael byw, ond trwy dy ddwyfol waed. 360 trydydd. I ni'n darllen gair Duw y prynhawn yma yn llyfr Job. A phennod 38. Llyfr Job a phennod 38. Clywch air yr arglwydd. Yna yr arglwydd atebodd Job allan o'r corwynt, ac a ddywedodd, pwy yw hwn sydd yn tywyllu cyngor a gymadroddion heb wybodaeth? Gwre gysad y lwynau yn awr fel gŵr, a mynegau mi'r hynna fynwy fyti. Pa ler oedd ti pan sylfaenais i y ddeiar? Mynega os medru ddeall. Pwy a osododd ei mesurau hi os gwyddost, neu pwy a estynodd linyn arni hi? Ar beth y sicrhawyd ei sylfaenu hi, neu pwy a osododd ei chongylfaen hi? Pan gyd ganodd ser y bore ac y gorfoleddodd holl feibion Duw. A phwy a gaiodd y môr a dorau, pan rithrodd efe allan megis pedelau allan o'r groth? Pan osodais i y cwmwl yn wisg iddo, a niwl tew yn rhwymin iddo, pan osodais fy ngorchymyn arno, a phan osodais drosolion a dorau, gan ddywedid hyd yma ydy i, ac nid ymellach. Ac yma yr atelir ymchwydd dydonau di. A orchymynais ti y bore, dy ddyddiau, a ddangosais ti i'r wawrddydd ei lle, i ymaflid yn ei thafoedd y ddeiar fel yr ysgydwyr yr aniwiol allan ohoni hi. Canes hi a ymnewidia fel clai y sel, a hwy a safant fel dillad.
ac atelir ei goleuni oddi wrth yr aniwiol, dryllir y braich dyrchafedig. A ddaethos ti i eigion y môr, ac arodiais ti yng ngilfachau y dymder, a gorwyd pyrth marwolaeth i ti, neu a welais ti byrth gysgorangau, a ystyriais ti led y ddeiar, mynega os adweinos ti hi i gyd. Pa ffordd yr eir lle tri goleuni, a pha le mai lle y tywyllwch, fel y cymerit ef hyd ei derfyn ac y medrit y llwybrau i'w dief. A wyddi ti yna y genid tydi, ac y byddai rhifedi dy ddyddiau yn fawr? Aethos ti drysorau yr eira, neu a welais ti drysorau y cenllysg, y rhai a gedwais i hyd amser cyfyngder, hyd ddydd ymladd a rhyfel. Pa ffordd yr ymranna goleuni, hwnna wasgar y dwy reinwynt ar y ddeiar? Pwy arrannodd ddyflle i'r llif ddyfroedd, a ffordd i fellt y tarannau? I lawio ar y ddeiar lle ni byddo dyn ar yr anialwch sydd heb ddyn ynddo, i ddigoni y tir diffaith a gwyllt, ac i beri gnwd o laswellt y fi. A oes dad i'r glaw, neu pwy a genhedlodd efnynnau y gwlith? O grodd pwy y daeth yr ia allan, a phwy a genhedlodd lwydrew yn efoedd? Y dyfroedd a guddir megis a chareg, ac wyneb y dyfnder a rewodd. A rwymi di hyfrydwch pleiadus, neu addatodi di rwymau oreion, a ddygu di allan masaroth yn ei hamser, neu adewysu di Arcturus a'i feibion. A dweinos di ordeiniadau yn efoedd, a osodi di ei lywodraeth ef ar y ddeiar, a ddyrchefu di dy lef ar y cwmwl fel y gorchuddio heleithrwydd o ddyfroedd dy di. A ddanfoni di fellt allan, fel yr elont ac y dywedant wrthyt, welen ni. Pwy a osododd o'i thineb yn yr ymasgaroedd, a phwy a roddodd ddeall i'r galon? Pwy a gyfrif y cymylau trwy ddoi thineb, a phwy all atal costrelau yn efoedd, pan droer y llwch yn dom fel y glyno a priddellau ynghyd. A elli di hela ysglyfaeth i'r llew, neu elli di lenwi gwanc cenawon y llewod, pan ymgrymant yn ei llochesau, pan eisteddant mewn ffai i gynllwyn. Pwy a ddarpar i'r gigfran ei bwyd, pan lefo i chywion ar ddew, gwybiant o eisiau bwyd. Bydde di'r arglwydd yn sobri ni a'n dysgu ni trwy ei air sanctaidd. Amen. Gawn ni droi at yr arglwydd eto mewn gweddi. Gawn ni gydweddio. O arglwydd ein braint mawr a'n hyfrydwch ni i'w cael ceisio gwedd dy wyneb di unwaith yn rhagor fel hyn gyda'n gilydd mewn gweddi. Ni'n diolch i ti fod y ffordd ar agor i ni, ac mae yr arglwydd Iesu Grist yw'r ffordd newydd a bywiol i'th presenoldeb di. Ac ni'n diolch i ti arglwydd bod ni wedi cael troedio'r ffordd yma filoedd o weithiau o'r blaen. Dy ras di sydd yn gyfrifol am hynny, a thras di yn unig bod ti wedi rhoi rhyw faint o ddymuniad yn ein calonau ni i weddio ac i alw arna ti. Petai ni'n cael yn gadael i ni'n unain arglwydd ac eblaw am dy ras di, fydde na ddim awydd o gwbl yno ni i ddod ar hyd y ffordd hon. Ond i ni yn diolch i ti am y troion hynny yn ein cartrefi, neu le bynnag i ni wedi bod, pan i ni wedi gallu troi ata ti, teimlo falle rhyw gymelliad yr ysbryd glân o'n mewn, a rhywfaint o ysbryd mabwysiad yn ein calonau ni, yn peri ni i ddweud Aba, Dad wrth dy gyfarch di. Ac i ni'n diolch i ti o hyd arglwydd am gael gweddio'n gyhoeddus gyda'n gilydd mewn oedfa. Ni'n gallu cynorthwyo'n gilydd arglwydd i weddio wrth i ni fod gyda'n gilydd. Ac i ni'n sylweddoli arglwydd mai llais un a glywyr bod yna
sawl enaid yma, y prynhawn yma, yn ymuno yn y weddi hon. Ac arglwydd i ni'n cael ein atgoffa yn da air di bod y fath beth a 2 neu 3 ar y ddeiar yn cytuno gyda'i gilydd mewn gweddi. A ni'n gofyn i ti felly ar sail heiddiant yr arglwydd Iesu Grist, i'n clywed ni unwaith eto. I ni'n gofyn i ti arglwydd i ateb yn unol a thewyllus. I ni'n gofyn i ti o ddewentad i roi ryddid i ni nawr mewn gweddi. I ni gael agor ein calonnau ag arllwys ein mawl gerdyfrondi ac hefyd ein diolchgarwch a'n dymuniadau a'n ceisiadau. Ni'n gofyn i ti arglwydd i'n clywed ni yn datgan mai ti yw y Duw mawr tragwyddol, sydd o dragwyddoldeb i dragwyddoldeb yn ogoneddus. I ni'n diolch i ti arglwydd am pwy wyt ti. Ti yw'r crewr mawr ac yn gallu gofyn y cwestiynau yna i Job ac i ni. A mai ti bia'r greadigaeth i gyd, eiddo'r arglwydd y ddeiar a'i chyflawnder, y byd ac a breswylia ynddo. Arglwydd yw ti wedi rhoi ninnau yn y byd yma ar gyfer adeg fel hon, ac rwy ti wedi yn rhoi ni arglwydd mewn gwlad arbennig. Rwy ti wedi rhoi cefndir arbennig i ni a hanes i ni, hanes hyfryd yr Efengil yn ein gwlad ni, ac mae i ni etifeddiaeth deg iawn, iawn. I ni'n diolch i ti arglwydd y gallwn ni elwa o'r dreftadaeth hon, ac y gallwn ni ddarllen yr emynau, gallwn ni ddarllen am dyfawrion weithredoedd di mewn amseroedd gynt, dyddiau deheulaw Duw yn ein gwlad ni. Ac i ni'n diolch i ti arglwydd bod ni yn gallu cymharu yr hyn i ni'n ei brofi heddi a'r dyddiau gynt. Fe ddichon arglwydd mewn sawl wlad nag os na fawr o gefndir am hanes diwygiadau, ond yn ein gwlad ni arglwydd mae llwn ni weld mor glir y prynhawn yma fod llawer mwy na sydd gyda ni yn bresennol yn bosibl. Ac i ni arglwydd eto yn dod ac yn gweddio y byddwn ni'n gweld troad y llanw, ac y byddwn ni'n gweld dyddiau pan fydd llanw Duw yn dod i fewn unwaith yn rhagor. Arglwydd hyd yn oed pan nad os na gyfnod o ddiwygiad, i ni'n gwybod fod yna rhyw adfywio bach yn gallu digwydd. Yn ein calonnau ninnau ac arglwydd mewn ambell i eglwys, mae yna dymhorau, ac i ni yn diolch i ti arglwydd am dymhorau o wanwyn a dymhorau o haf sydd wedi bod falle yn ein hanes ninnau yn bersonol. Ac i ni'n gofyn i ti eto arglwydd ysgwelyd i'n dda i wenu arno ni ac i'n ffafrio ni ysgwelyd i'n dda. Gofyn i ti y bydd yna mwy o wres, gwaith yr ysbryd glân yn ein calonnau ni, mwy o gariad a serch tuag at yr arglwydd Iesu Grist, mwy o ddymuniad i wasanaethu. I ni'n gofyn i ti arglwydd y byddi di yn cynerfu'r dyfroedd eto. Ni'n meddwl am llyn Bethesda ers llawer dydd, a'r dyn hwnnw yn gorwedd ac yn disgwyl ar i'r dyfroedd gael eu cynhyrfu. Ac arglwydd i ni'n disgwyl i ti, yr ysbryd glân, i ddod i gynerfu'r dyfroedd fel y bydd llawer yn gallu ymdrochi ac yn gallu cael iechyd ysbrydol. I ni yn dymuno arglwydd gweld gwell gran ar deglwys di ac hefyd arglwydd ar y byd o'n cwmpas ni. I ni yn gofyn i ti felly arglwydd y bydd cenhadaeth yr eglwys hon yn dy law di yn cael ei defnyddio lledaenu dy deyrnas di ac lles tragwyddol, llu mawr o bobl. I ni yn cyflwyno Caerdydd i ti, y ddinas fawr boblog hon, arglwydd sawl degau o filoedd sydd yn byw hyd yn oed yng nghyffiniau'r capel hwn. I ni'n gofyn i ti arglwydd y bydd yn ar dy bobl di yn ei misg nhw. I ni'n cofio Paul yn dweud am Corinth bod yna bobl lawer yn y ddinas honno. Fe hoffen ni feddwl arglwydd bod yna bobl lawer, nid eto wedi plygu glin,
ond sydd yn ôl darfaith dragwyddol di wedi hethol ac yn mynd i gael i darostwng ac yn mynd i gael i codi i gredu yn yr arglwydd Iesu. I ni'n hiraethu i'r arglwydd Iesu weld o lafur y ienaid ac iddo fe gael i ddiwallu. Arglwydd i ni yn dod ar gwynidogion Gerdyfrondi ac i ni'n gweddio dros dewi eto y prynhawn yma ac yn diolch i ti amdano, diolch i ti arglwydd am iachub e. I ni'n gofyn i ti eto i ddefnyddio fe arglwydd. Dyn ni ddim am fod yn ddiles yn y byd hwn. Dyn ni ddim am wastraffu'n hamser yn y byd hwn. I ni'n gofyn i ti gawn ni brynu'r amser fel mae dy air di yn cymell ni. I ni'n sylweddoli arglwydd bod yn dyddiau ni yn dirwyn i ben, bod y blynyddoedd yn mynd teibio ac i ni'n gofyn i ti mai nid ofer fydd ein arosiad ni yma ar y ddeiar. I ni'n gofyn i ti dros Alun y prynhawn yma yn pregethu yng Nghaerlir ac yn gofyn i ti i'w gymryd ei fyny ysgwelyd un dda ac i'w ddefnyddio fe. Cofia am yr achosion sydd yn annwyl gyda ni a'r brodyr yn y weinidogaeth. Rhaid ni, mae cyswllt rhwng y gynhadledd ac i ni'n gofyn i ti arglwydd dros y brodyr hynny a bydd i ni cadw nhw a'n unig gyda nhw'n ffyddlon i'r bethau di, fel bod ni ddim yn crwydro. Arglwydd, ti'n gwybod fel ma tuedd crwydro nhw ni fel dyddefau di. Ac i ni yn gofyn i ti arglwydd i'n cadw ni yn y diwedd, yn iach yn ein hathrawiaeth ac hefyd yn ein bywydau personol. Ni'n gofyn i ti o Dduw ein tad i ragori ar yn deisyfiadau ni a'n disgwyliadau bychain ni. Ac i ni'n gofyn i ti i'n trwytho ni yn dy bethau di prynhawn yma, yn dy air di, bod air di'n cael lle cynnes yn ein calonau ni, bod ni'n cofio dy air di, bod air di yn gwneud i waith yn bywydau ni, ysgwelyd un dda. Cyflwyno yn hunain i ti a phawb sydd mewn sefyllfa debyg i ni, yn addoli yn dy bresenoldeb di prynhawn yma mewn cynulleidfaoedd, rhai ohonyn nhw fychan iawn falle, ond i ni'n cyflwyno nhw i ti ac i ni yn gofyn i ti eto o Dduw ein tad i beidio a'n gadael ni. Ni'n cofio'r geiriau Saesneg, when on others thou art calling, do not pass us by. Pan ar eraill rwyt yn gwenu, paid a'n gadael ni, ysgwelyd un dda. Clyw ein gweddi, ni'n gofyn y cyfan yn enw ac yn heiddiant ein gwaredwr hyfryd yr arglwydd Iesu Grist. Amen.
Wel, fe ganwn ni gyda'n gilydd ymellach emyn 421. 421. Mewn anialwch rwyf yn trigo temptasiynau ar bob llaw. Heddiw, tanllid seithau yma, fori tanllid seithau draw. Minnau'n gorfod aros yno yn y canol rhwng y tân, tyrd fy niw, a gwel fy amgylchiad yn dallu tyrd ymlaen. 420 cyntaf. Wel, gweithio dwi'n ymwybodol tro diwethaf ni yma bod fi wedi mynd â chi i'r 520 o Exodus, a dwi am fynd â chi eto, os gwelwch yn dda, i'r benod honno, Exodus y 5 benod ar 20, a'r 10fed adnod y prynhawn yma yw ein testyn ni. A gwnaant arch o goed sitym o 2 gifydd a hanner ei hyd, a chifydd a hanner ei lled, a chifydd a hanner ei hychder. Tro diwetha, o'n i yn meddwl am arch y cyfamod, fel mae'n cael ei alw yn amlach na pheidio falle, ond yn meddwl am yr arch dan y teitl Arch y Dystiolaeth. Ac i ni yn gwybod wrth gwrs fod arch y cyfamod neu arch y dystiolaeth yn arwyddo yn dysgu ni ynglyn â Iesu Grist. Ac felly fel arch y dystiolaeth, Iesu Grist yw tystiolaeth Duw i'r byd.
Tystiolaeth Duw i ddynion, tystiolaeth Duw i ni, i chi ac i fi. A'r hyn i ni fod i wneud gyda tystiolaeth, yn wedig tystiolaeth Duw, yw i glywed wrth gwrs, ac i gymryd y wybodaeth mae Duw yn ei roi i ni am yr arglwydd Iesu Grist, i gymryd o ddifri a'n wesu'r wybodaeth hon. Edrych ar y wybodaeth yma fel gwybodaeth mwyaf gwerthfawr gallen ni gael byth. Arch y dystiolaeth. Fe allan ni ddweud rhywbeth am ddefnyddiau yr arch hefyd, coed, sitym a ceisia, ac hefyd air. Ac mae'r ddau ddefnydd yna yn sôn wrthon ni am ddyndod Crist ac am ei ddwyfoldeb hefyd. Yr air yn arwyddo i fod e'n ddwyfol, i fod e'n dduw, a'r pren yn arwyddo i fod e'n ddyn. Mae'n ddyn i gyd ymdeimlo, holl wendidau gyd, mae'n dduw i gario'r orsedd ar ddiafol cnawd a byd. Meddai Ann Griffiths yn hwylus ddigon i ni gael cofio y pethau mawr hynny am y gwaredwr. Wel, mae'r testyn prynhawn yma yn cyfeirio ni at fesuriadau yr arch, y dimensions. Ac oedd hyd yr arch i fod yn ddwy gifydd a hanner. Mae'r hanner nawr yn bwysig. Lled un cifydd a hanner. Uchder yn un cifydd a hanner. Cifydd yn rhyw 19 falle, ac felly mi fyddai hyd yr arch rhywle tua 4 o hyd. Ond dwi am ddwy'n eich sylw chi at yr Hanneri yma, achos ym mhob dimensiwn mae yna hanner yn yr hyd a'r lled a'r uchder. A'r peth cyntaf sy'n mynd i fod dan sylw gyda ni prynhawn yma yw gofyn yn syml pam. Pam nad oes gyda ni rifau cyflawn? Pam nid 3 chifydd, enghraifft, o hyd? Pam ddim 2 gifydd o led a 2 gifydd o uchder? Pam yr Hanneri yma te? Wel, gai fynd â chi i ddechrau esbonio i Lys Solomon ac i'r digwyddiad pwysig hwnnw, ymweliad brenhines Seba. Oedd hi yn brenhines, wrth gwrs, i hunan, ac mae'n debyg iawn gen i y byddai'n gyfarwydd iawn ag moethusrwydd a chyfoeth. Ond wedi ddi ddod i Lys Solomon, ac wedi ddi weld beth welodd hi, y gweision oedd gyda i weinidogion a'i dillad nhw, a'r bwydydd, a doethineb Solomon yn cael ei weithio allan yn y llys, fel oedd y llys yn cael ei redeg fel petai. Meddai hi, fe glywes i yn fy ngwlad fy hun yr hanes, ac oedd e'n hanes gwir am Lys Solomon, ond mae rhaid dweud, meddai, ar ôl i fi ddod yma, ni fy negasid i mi yr hanner. The half was not told me. Oedd yr hyn a ddywedwyd yn wir, ond oedd ddim yn ddigon. Ddim yn ddigon i ddisgrifio'r cyfan nawr dwi wedi weld gyda'n llyged fy hun. Ac wy'n credu y gallen ni gymwyso hwnna fel hyn a dweud, i ni hefyd, trwy ras Duw, cofiwch, wedi clywed sôn am yr arglwydd Iesu. Ond dwi'n fraint fawr bod ni wedi cael clywed pregethu am yr arglwydd Iesu Grist, bod ni wedi cael clywed sôn am Iesu Grist rai honno ni o'r cryd, bod ni wedi cael clywed sôn am Iesu Grist gartre, bod ni wedi cael darllen llyfrau am yr arglwydd Iesu Grist, wedi cael darllen y llyfr i hunan, yn rhoi'r hanes cywir i ni am yr arglwydd Iesu Grist, ond synnwn ni ddim dymed pan fyddwn ni'n cyrraedd y nefoedd, y byddwn ni'n goffod dweud ni fy negasid i mi yr hanner. Ar hyn o bryd, i ni'n byw mewn byd o Hanneri, yndyn ni.
Yr apostol Paul hunan, Cristion mwyaf fi oedd eriod, yn gofod dweud, am ei wybodaeth ni awyddom o ran, medda fe. Ac ni'n proffwydo o ran, in part. Wedi'r cyfan, chi'n gweld, ni'n ymwneud nawr ar Duw mawr tragwyddol, y Duw unig ddoeth anfarwol anweledig. Ni'n ymwneud ag ni'n meddwl amdano fe, ni'n ceisio dwy'n yn meddyliau a chanolbwyntio ar hwn y Duw mawr. A pwy ni, man lwch y gloriannau, medde'r gair i ni. I ni fel pribach ar y ddeiar yn di ni. I ni'n rhai mor fach, i ni'n rhai mor ddistadl, bobl farwol i ni, bobl gyfyngedig i ni. Ac felly, i ni'n darllen yn yr ysgrythyr am yr arglwydd pan i fod yn dangos i nerth megis cuddio i nerth yma ie. Ac i ni'n darllen am yr arglwydd bod ganddo fe ddirgeledigaethau, secret things. A bod y dirgeledigaethau yma yn eiddo i'r arglwydd. Mae yna bethau trwy drigaredd mae wedi gwneud yn hollol amlwg i ni, a rheini yw'n heiddo ni, ond mae hyn yn dal yn wir bod gyda yr arglwydd i secret things, i ddirgeledigaethau. Ac ni'n gallu gweld pam yma'r arglwydd yn cuddio i nerth hefyd, a pan fod yr arglwydd yn cadw i gyfrinachau wrth weld yr effaith ar ddynion pan fod yr arglwydd yn torri ar ei traws nhw megis. Meddyliwch am Saul o Darsus, meddwl dim oedd e, am Dduw, meddwl dim am yr arglwydd Iesu Grist ar ffordd Damascus. Ond pan gafodd e'r weledigaeth o'r arglwydd Iesu Grist, mae'n cael ei ddallu gan y weledigaeth, yn dyw e. A rhywbeth tebyg yn digwydd wedyn i Ioan ar Ynys Patmos, yn gweld yr arglwydd Iesu Grist, yn cael y weledigaeth honno a'i wynebryd yn disgleirio fel yr haul. Allwn ni ddim dygymod yr arglwydd yn datguddio ei hunan fel ag y mae mewn gwirionedd i ni ar hyn o bryd. Mae'n beth hynod, chymod, darllen hanes yr eglwys yn dywe, a meddwl am brofiad saint yw pan fod yr arglwydd yn agosau ambell waith. Ac chi'n gwybod y pethau yma, maen nhw wedi cael eu mynegu i chi sawl tro, nid dim ond Thomas Charles brofodd beth wy'n mynd i ddweud wrthoch chi o bell ffordd, ond fe nath Thomas Charles brofi hyn ar ôl iddo fe, oedd e'n mynd dros y Mignaint, ardal ddiarffordd yn dal yn y Gaea, ac mi ddaliodd e wynrew frostbite yn ei fus e. Ac mi fiodd mewn poenau difrifol, ac mi fiodd yn rhaid torri fus e, os wy'n cofio yn iawn yn y diwedd. Ond yn ystod yr amser hwnnw fe, nath yr arglwydd agosau ato fe i'r fath raddau, bod e'n gorfod gofyn i'r arglwydd i atal i law. Oedd e'n teimlo bod y llester ddim yn ddigon cryf i ddal datguddiad o Dduw a'i gariad e. Tuag ato fe. Beth am yr Hanneri yma mewn perthynas ar arch? Chi'n bod mae'r arch yn ei olygu, beth oedd yr arch yn ei fynegu ynglyn â'r arglwydd Iesu Grist, yr arglwydd Iesu yn ei aberth. Yr arglwydd Iesu yn iawn dros ein pechodau ni. Chi'n cofio bod rhaid bod gwaed ar y drigareddfa. Pan o'n i yma ddiwetha, o'n i'n dweud wrthoch chi, sy'n mynd tycio i gael trigareddfa lan yn sgleinio. Oedd yna ddim iws o gwbl, chi'n modd. Oedd rhaid bod staen gwaed ar y drigareddfa. Ac meddwl bod y ddeddf wedyn yn yr arch, ac i ni'n canu, chi'n modd, mae'r ddeddf
o dan ei choron, wel, oedd hynny yn llythrenol, yn wir gyda golwg ar yr arch, achos ar dop yr arch, ar yr ymylon, oedd yna goron o air. Ac yn yr arch roedd y llechi yn cysgu yn dawel ar obennydd o bren. Chi'n cofio, yn mynegu i ni y gwirionedd hyfryd y prynawn yma, fod yr arglwydd Iesu yn ddiwedd y ddeddf i'r sawl sydd yn credu, a bod saint Duw ddim dan y ddeddf. Mwyach, oedd gwialen Aron yn blaguro yn yr arch, yn sôn wrthon ni am yr arglwydd Iesu Grist yng ngrym ei atgyfodiad. Oedd na flwch o fanna yn yr arch, yn mynegu ni yr arglwydd Iesu Grist yn ei allu i'n cynnal ni fel ein lluniaeth ni, fel ein bwyd ni, yn yr anialwch i ni newydd ganu amdano fe. Mewn anialwch rwyf yn trigo, mae'r byd yn ei ystyr foesol, a'r byd yn ei ystyr ysbrydol, yn anialwch i ni. Does na ddim i'n cynnal ni yn y byd hwn, os yn ysbrydol. Petai na gydwybod euog gyda ni, petai ni'n anghysurus ac yn anghyfforddus yn eneneidiau ni, beth sydd yn y byd yma sydd yn mynd i'n cynorthwyo ni? Dim oll, dim ond yr arglwydd Iesu Grist. Ond gyfeillion, dyn ni ddim yn gallu treiddio i waelod rhain i gyd, odyn ni. Yr aberth ar iawn, a'r gwaed yma'r ddeddf, a'r atgyfodiad, a'r blwch o fanna. Meddyliwch am yr iawn. Chi'n cofio y stori yna, dwi'n cyfeirio at y stori hon yn aml iawn. Mae'n stori drist, ond mae'n stori arwyddocaol tu hwnt am William Gadsby, newydd ddod yn Gristion, ac yn llawn gorfoledd, llawn llawenydd, ac yn meddwl bod ei fywyd yn mynd i fod yn braf o hynny allan, ond gyda'r bwriadau gorau i osgoi ffair na Eton, fe gerddodd a'i frawd trwy'r meisydd, trwy'r ceie. Oedd hi'n ddwrnod poeth iawn, ac meddai frawd, dyre mewn i'r tafarn yma, a gewn ni rhywbeth i yfed, ac fe gawson nhw, bach iawn gafodd William Gadsby, ond oedd e'n ormod iddo fe. Ac pwr dab a fe nath e feddwi. A'r diafol ar ei gefnau, ac yn ei gyhyddo fe'n dost, yn pwyntio ei fus ato fe, ac yn ei holi fe. Mae Gadsby yn rhoi hanes manwl am yr hynna ddigwyddodd, a'r cwestiynau yma oedd y diafol yn gofyn iddo fe, where is your peace now? Wedi diflannu wrth gwrs, i eddwch ei, dangnau fe cydwybod euog. Oedd yn rhio dan fy mron, meddai ehedydd ial. Ac wedyn, wrth gwrs, fe benderfynodd Gadsby, llawn edifeirwch, bod e'n mynd i benlinio wrth ei wely, bod e'n mynd i weddio fel na ar ei luniau tan bod yn teimlo bod yr arglwydd wedi maddau iddo fe, ac mi ddihunodd yn y bore ar ei luniau dde wedi mynd i gysgu, a dim ymdeimlad o faddeuant o gwbl. Ac fe barhaodd felly am ryw gyfnod arteithiol poenus. Ond yn y diwedd, dyma fe yn cael ei gyfeirio at Ezekiel 16, lle mae yna blentyn, chi'n cofio, wedi cael ei roi allan yn yr awyr agored. Ac mae'r plentyn yma heb i olchi o gwbl. Mae e jyst wedi cael ei adel yno. Ac mae Duw yn trigarhau wrtho fe. Mae'r plentyn yn cynrychioli pobl Dduw, a meddai Gadsby wrth un wrth ddechrau darllen y bennod, beth bynnag sydd yn mynd i ddigwydd i'r plentyn hwn, mi fydd yn digwydd i fi. Achos oedd e'n teimlo unan yn driennus fel y plentyn. Mae'n bennod hir iawn. A Gadsby'n darllen ac yn darllen ac yn darllen ac yn dod at ddiwedd y bennod ac yn gweld bod yr arglwydd wedi cael i ddehyddo, bod yr arglwydd wedi cael ei heddychu tuag ato fe, pacified. Ond mae nid fe oedd wedi gwneud. A gallai fe fod ar ei luniau am byth.
Oedd e'n beth iawn i fod e'n edif ar hain, oedd e. Ac oedd e ddim yn beth wrong iddo fe weddio, ond nid hynny sydd yn mynd i sicrhau maddeuant iddo fe. Na ffafor Duw. Ond i ni'n gwneud pethau fel yna, ynddi ni. I ni yn ceisio bargeinio gyda'r arglwydd. I ni yn ceisio prynu pethau oddi wrth yr arglwydd, ond te ni wedi cael golwg lawn ar iawn Crist, se ni ddim yn, chi'n gweld. Bysa ni'n cael golwg lawn ar yr arglwydd Iesu Grist fel manna, bydden ni'n ceisio pethau'r byd hwn yn digoni ni. Bydden ni'n troi oddi wrth bethau Duw, bydden ni'n rhoi'n Beiblau lawr ac yn meddwl i ni'n hunain, reit, wel, wedi cael digon ar hwnna. Mae yna gylchgrawn bach fan hyn, mae yna rhyw fagasin bach i fi fan hyn. Gall fod yn ddigon diniwed. Ond bysen ni ddim yn edrych i unrhyw gyfeiriad arall am lawenydd a hapusrwydd a cael ein digoni, bysen ni, am yn bod ni'n byw ym myd y profiadau rhannol i ni'n gwneud y pethau yma. Chi'n gweld, mae hyd yn oed y goreion, Ann Griffiths yn ei hemyn fawr, yn dweud fel hyn, mai o ran yr rwy'n ei nabod, ei fod uwchlaw gwrthrychau'r byd. Nawr, mae eisiau ni fod yn glir ynglyn â hyn, cofiwch. Mae yna ddatguddiad llawn o Dduw yn yr arglwydd Iesu Grist, ac i ni wedi derbyn Crist cyflawn. Nid Crist yn rhai o'i swyddi, fel Duw, fel dyn, ac ym mhob swydd arall mae wedi cael ei roi i ni, ond yn nabyddiaeth ni sydd yn rhannol, yn profiad ni sydd yn rhannol, yn gwerthfawrogiad ni ohono fe, yn apprehension ni ohono fe sydd yn rhannol, ac i ni yn gorfod dweud, fel dwedodd yr apostol Paul, gweled yr ydym yr awron trwy ddrych, megis mewn dameg. Nawr, yn ail, gadewch i ni feddwl am yr effaith ddyle hyn gael arno ni. Fe ddyle fe'n gwneud ni'n ostyngedig ger bron Duw. Fe ddyle fe'n darostwng ni. Fe ddyle fe ddod â ni yn isel iawn wrth draed yr arglwydd. O blegyd, wrth natur, i ni'n falch ynddi ni, ac i ni'n ymhongar, ac edrych ar y ddynoliaeth yn gyffredinol y prynhawn yma, mae rhaid i ni ddweud bod y ddynoliaeth yn gythreilig o ymhongar a balch. Ac i ni'n gallu gweld fel digwyddodd hyn, ynddi ni, fel i ni wedi dod i'r sefyllfa yma o falchder naturiol, mynd nôl i'r dechrau, y cythrel yn dweud fel hyn, Satan yn dweud, mi a ddringaf i'r nefoedd, medda fe, oedd hi ar ser Duw y dyrchafaf fy ngorsedd yma, ac mae e yn addo i Adda ac Efa, chi'n cofio, yr agorir i llyged nhw, na chi addewid, fe gewch chi'r wybodaeth yma i gyd, dyna ma agor i llyged nhw yn golygu, oedd e'n swno mor apelgar yno dde, mor ddeniadol, a bydden nhw'n cael gwybodaeth, ac wedyn fe athau mellach, medde fe wrthyn nhw, mi fyddwch chi megis diwiau, medde fe, a fyddwch chi'n gwybod y cwbl, a Duw yn gwybod y cyfan oll yn diwedd, ac mae Duw yn holl alluog hefyd, ac mae fyddwch chi megis diwiau yn holl alluog, ac yn holl wybodol, ac yn annibynnol, ac yn hunan ddigonol. Fyddwch chi yn ddibynnol ar neb, ac fe apeliodd hwnnw yn do fe. Ac mae'r ddynoliaeth yn amlwg iawn wedi credu celwydd Satan. Sy'n eisiau Duw yn y byd sydd ohoni? Pam, wel, mae gyda ni'n meddyliau mawr, galluog yma, intelligence. Mae gyda ni dechnoleg, fedrwn ni'n neud unrhyw beth, feddwn ni'n mynd maes o law, chi'n gwybod, i'r blaned mawrth i Mars, ac yn coloneiddio honno. Yn y diwedd, byddwn ni'n concro pob haint, a concro angau, ni yw'r brenhinoedd,
dyn ni ddim yn atebol I neb, eiddo ni y ddeiar a'i chyflawnder. Eiddo ni popeth, eiddo ni y dyfodol, y presennol a'r gorffennol. Mae'r hunan hyder eithafol yma yn nodwedd salw eithriadol, ynddi wi, o'r ddynoliaeth fel y ma hi. Ond, I ni'n cael yn torri lawr gan y bennod honno yn Job yn ni. Yr arglwydd yn gofyn I Job, pa le roedd e ti pan sylfaeniais ti y ddeiar? Pwy a gaiodd y môr a dorau? A gorwyd pyrth angau ti na gwestiwn, ynddi fe. Mae'n heblaw am ddatguddiad Duw, ac mae gair Duw yn dweud ac yn esbonio marwolaeth I ni, ynddi fe. Ond heblaw am hynny, pwy sy'n gallu treiddio i'r dirgelwch mawr yma? Angau. Na'r cwestiwn ni. Ac mae'n torri ni lawr I seis, ynddi we, yn y bennod honno. Ac mae angen, mae angen I ni bobl Dduw I gael yn darostwng. Hefyd, obligid fe allwn ni fod yn euog o hyfdra a balchder ac mae yna beryglon yng ngair Duw. Mae sôn amdanyn nhw. Mae'r apostol Paul yn dweud fel hyn am wybodaeth. Nawr mae gwybodaeth yn dda yn diwe. Gwybodaeth am y byd naturiol yn iawn I ni. Ac I ni fel Cristnogion wrth I ni astudio'r greadigaeth, wel I ni'n rhoi'r clod gobeithio I Dduw. I ni'n gweld ôl I fysedd yn y greadigaeth. A mae yna wybodaeth ysbrydol hefyd I ni. A dyw e ddim yn beth wrong wrth gwrs I ni I ddymuno mwy o wybodaeth ysbrydol. Ond mae yna beryglon. Mae'r apostol yn dweud fel hyn, mae gwybodaeth yn peri ymchwyd, medde fe, ymchwyddo knowledge puffeth up. Mae'n hawdd yn dywe I fi fynd fel hyn. Wel, wi'n gwybod mwy na chi. A wi wedi darllen mwy na chi. A gallai roi'r athrawiaethau ni trefn I chi a dod nhw allan rybyd I res. Wi wedi cwrdd â Christnogion. A dyn nhw ddim yn dweud hyn, ond yr argraff maen nhw'n rhoi yw, fedrwch chi ddim dysgu dim I fi. Fi'n gwybod llawer mwy na chi. Wel, chi'n modd, mwyau gyd I ni yn gwybod, mwyau gyd ddylen ni weld I ni ddim yn gwybod. Yn arwydd o cawl yn oedd fod Saul o Darsus a Ioan o'n i'n cyfeirio atyn nhw jyst nawr, pan ddethon nhw wyneb yn wyneb ar arglwydd, bod nhw wedi cael eu llorio. Ond nhw ar y llawr y ddau o'n nhw, yn 10 yn nhw. A dod wyneb yn wyneb a mawredd yr arglwydd sydd yn darostwng ni, ac yn torri'n crib ni fel bod y balchder. Chymod, y disgrifiad yna o'n i'n rhoi I chi jyst nawr, o'ch chi'n ffindio hwnna'n atgas Cristion yn dweud, llwch chi'n dysgu dim I fi. Wel, mae yn dywe. Mae'n atgas yn dywe. Obnoxious, byddwn ni'n gweud yn Saesneg. Siwt mae stopio'n hunain rhag mynd i'r fan yna, i'r cyflwr difrifol yna. Wel, bod ni'n dod wyneb yn wyneb ar arglwydd I hunan a'i fawredd A'r dirgeledigaethau yma, mysteri sydd yng ngair Duw. Wy'n gweld y dirgeledigaethau yma mor ddefnyddiol I dorri'n crib ni. I'n hori I lawr I seis. Pwy sy'n gallu plymio I ddymderoedd hwn enghraifft? Mawr yw dirgelwch diwioldeb. Duw ymddangosodd yn y cnawd. Yn meddwl am undod
y ddwy natur yn yr arglwydd Iesu Grist. Fel dwedodd Ann Griffiths mor ardderchog, dwy natur mewn un person yn anwahanol mwy, mewn purdeb heb gymysgu yn ei perfeithrwydd o'i. Wel, dyna'r datganiad, ond pwy sy'n gallu treiddio i'r dymderoedd. Y ddwy natur yma'n cael ei huno gyda'i gilydd. Sy'n haws i ni gredu bod reptile yn cael ei uno gyda'r angel, na bod Duw a dyn yn dod at ei gilydd yn y ddwy natur. Ydy'r gelwch hwn sydd fawr. Crist a'r eglwys. Yr undeb hwnnw yn undeb tragwyddol hefyd, y priodfab a'r briodasferch. Pwy all blymio i'r demderoedd yma? Mae'r pethau yma i fod i'n darostwng ni, yn dangos yn glir i ni mai o ran y gwyddom. A'r trydydd peth y prynhawn yma, mae yna addewid yn bod ni'n byw ym myd yr Hanneri, bod yr hyn sydd berffaith yn mynd i ddisodli yr hyn sydd o ran. Pan ddelo'r hyn sydd berffaith, medde'r apostol, yr hyn sydd o ran a ddiler. Gan esgweled yr ydym yr awron trwy ddrych mewn dameg, ond yna, wyneb yn wyneb. Yr awr hon, yr adwain o ran, ond yna yr adnabyddaf megis hadweinir. Sy'n wir i ddweud yn bysau, mae profiad Moses yw'r profiad gorau falle gallwn ni ddisgwyl yn y byd hwn. Chi'n cofio Moses, oedd appetite rhyfedd gydag am yr arglwydd yn dod e. Mae rhaid i ni edmygu hwnna, a dyw i ddim yn beth anghywir, ond yn beth da, wrth gwrs, bod ni eisiau mwy o Dduw, a gwybod gymryd gallwn ni, a'i nabod e'n well. A Moses eisiau gweld ei ogoniant, a mae'r arglwydd yn gofod cuddio fe gyda'i law, a'i rhoi yn yr agen yn y graig. Ac wedyn, dim ond tu cefn yr arglwydd mae'n cael gweld yn fe. Alle fe ddim dal mwy. A a'r cyfan yn pasio, yr arglwydd yn mynd heibio. Fi'n meddwl am hanes glywes i am wraig ddiwiol iawn, a gŵr anghenfil o wŵr gyda'i, monster o ddyn. Ac oedd e'n angharedig iawn tuag ati, ond oedd hi yn rasol iawn tuag ato fe ac yn garedig, ac oedd hi'n resymu fel hyn, wel, os na geithau droedigaeth, mae'n mynd i fynd i uffern. Ac felly, dwi eisiau iddo fe gael popeth da. Dwi eisiau iddo fe gael yr amser gorau gall e gael trwy fy ngaredigrwydd i nawr. Ond, I'n meddwl amdano ni fel saint Duw prynawn yma, yn Gristnogion trwy ras yn unig. Mae'n wir amdano ni, the best is yet to be, yn dyw e. Pan byddwn ni'n gadael yr hyn sydd o ran ac yn gweld e megis ag ymau. Dyna oedd gobeith mawr Ann Griffiths. Wrth gwrs, henffych fore, meddai, caf a'i weled fel ymau. Heb un llen, wyneb yn wyneb. Datguddiad llawn o'r arglwydd Iesu Grist. Yn cyneddfe ni wedyn wedi cael ei addasu, fel y byddwn ni'n gallu cymryd, y llestr wedi addasu, fel y byddwn ni'n gallu dal am byth y gogoniant. Datguddiad llawn a pharhaol. Mwyn i enw. Amen. Chwech cant 72. 672. Bydd canu yn y nefoedd pan ddel y plant ynghyd. Rhai fi oedd eu cartref o di eu tad cyhyd,
Dechreuir y gynghanedd ac ni bydd wylo mwy, ond Duw a sych pob deigryn oddi wrth ei llygau twy. 672. Gofyn nhw'n i ti o ddiwain tad, y byddwn ni'n bobl ddi ymhongar gyda frondi ac yn ostyngedig fel sydd yn gweddi i ni fod. I ni yn diolch i ti arglwydd bod ti wedi dechrau gwaith da yno ni, ond i ni yn cyffesu mai o ran yr un ni yn adnabod yr arglwydd hyd yma. Ond i ni yn diolch am fawr i ti am gynnal ein gobeith ni, y byddwn ni'n i weld e megis ag y mai rhyw ddiwrnod. Cadw ni felly hyd y dydd hwnnw yn dy gariad, o am aros yn dy gariad, ddyddiau foes. Ac yn awr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda ni oll o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.